Mi ke presentá na bo e di kuater edishon ku nos ta nos ta bai tin di Kings Night Street Fair dia 24 di aprel di 6 or di atardi te 2 or anochi. Un evento kompletamente gratis ku diferente banda. Nos ta bai tin Tsunami, Groove Masters, nos ta bai tin DJ Ellie, DJ Vicious, tambe nos ta bai tin Típico Colegio Arubano, Tradishon Musical, ku ta bai ta entretené nos henter e anochi. Tambe nos ta bai tin diferente área, por ehèmpel nos ta bai tin un área pa muchanan, entretenimiento pa e muchanan, ku tin Dino Jump, tur kos ta kompletamente gratis. Nos ta bai tin nos bar, unda ku asina nos ta rekoudá fondo pa nos por fund nos otro proyektonan. E mas prinsipal di anochi aki ta nos edishon, promé edishon di nos Orange Rising Kids y Youth Entrepreneurship Program, unda ku algun dia anterior, promé ku e evento, e muchanan i e hóbennan ku hopi aña kaba ta partisipá ku nos. Di e promé aña kaba nos tin vários muchanan i hóbennan ku ta partisipá ku nos den anochi ei, unda nan ta traha bolo, brownie, cookies, artesania, ke men jewelry, ke men arband, kadena, kosnan asina. Nan por haya oportunidat di haya workshops pa nan prepará pa bende e anochi dia 24. Dus si abo ta un mucha, un hoben, bo sa mayornan, inscribí bo yu, bo yu, boso por bin participá como vendor. Dus esei ta un programa ku nos tin promé biaha i pa e anochi ei tambe ta unda ku nos ta aktivá eigenlijk Orange Economy den San Nicolas. I esaki ta un plataforma ku nos ta duna e ora pa e muchanan por hasi esaki. Tambe nos ta bai tin diferente kuminda, dus nos ta bai tin vendors ku ta bende kuminda e anochi ei, ku men por bin kome dushi. I tambe nos ta bai tin full e kaya será. Si bo sa di nos evento, esaki ta di 4 aña, e ta un hopi nice evento, ku men full e kaya ta será, anto asina bo por bin huntu ku bo famia, anto pasa un bon anochi pa nos por selebrá Dia di Rei eigenlijk. Dia 24 di april 2026, nos ta bai tin nos di kuater edishon di Kings Night, ku ta di 6 or pa 12 or. E aña aki nos a hasié un poko mas grandi, e kaya Captain Rogers, nos lo sera e kaya aki tambe ku ta patras di Aruba Bank i nos lo dediká e área aki riba kompletamente riba food court, dunando mas espasio pa mas hende bin. Ku esei nos ta invitá pueblo kompleto pa bin dia 24 di april 2026 di 6 or pa 12 or. Pueblo di Aruba, bin dia 24 di april di 6 or pa 2, den Kaya di San Nicolas. E ta bai ta hot hot mes ku diferente banda, ku ta entre andere Tsunami ku Groove Master, i nos ta bai tin mas ku 40 vendors nan ku a registrá kaba pa partisipá den evento aki. Ta bai tin un vibe masha oraño mes e anochi ei. Nos tur sa ku San Nicolas tin un ambiente kaluroso i nos ke pa boso añadí na esei pa sali anochi ei i bin i disfrutá ku nos di Kiwanis Club di San Nicolas.